Salam tabi basa, kita diatu benung meda Berita Iban TVS pukul 4 lemai, begulai enggau aku Marzella Sigai, kita terus ngagai isi berita. Bangkai siku indu dalam sebuah kerita ti labuh ke dalam Sungai Sarawak ba Jematan Gantung Satok, semak Petronas di Kuching, mujur dipansutka tengah hari tadi. Bisi dua iku penyelam ari Balai Bomba enggau Penyelamat Batu Lintang ngeluarka indu nya urung pukul 12.57 tengah hari tadi. Nitihka pemadah Palan Gerakan Operasyen Opis Bomba enggau Penyelamat Malaysia Negeri Sarawak, sida nerima riput sentang penyadi nya urung 10.36 pagi. Pengudah nerima kangau ngenyit nya, 14 iku raban bomba enggau penyelamat ari Balai Bomba Padungan udah dikerah ngagai palan penusah. Pia mega bisi dipeda dua iku dalam sebuah perau ba endur kerita kenari nya ke bechura pirak setengah tenggelam nguji nyelamatka indu nya. Siku sekuriti benung dalam pejalai pulai ke rumah parai maya bebadi ba penusah jalai alun ti mungkur sebuah entukar sereta dua buah mutosikal ba mua stesen minyak di Limbang malam tadi. Lelaki tu Zaini Zainuddin, 40 taun, ari Kampung Bunga Rayat bebadi nyawa ba endur nya urung pukul 12.40 tengah malam. Ketuai Polis Pelilih Menua Limbang, Superintenden Abang Zainal Abidin Abang Ahmad, maya penusah ke nyadi, lelaki nya begulai enggau siku kaban iya ti nepan sebuah mutosikal pulai ari endur gawa nuju ngagai Jalai Buang Siul. Ku Pemesai Perubat madah, iya diripotka parai ba endur nya enggau kaban iya, 39 taun, bisi bakal mimit lalu orang ke mai kerita 36 taun nadai bakal. Kes ditasat ba baruh Seksyen 41 dalam Kurungan satu Akta Perengka Pengangkut Jalai 1987. Siku indu peranak menua Brunei ti tama Sarawak nengah Mengeri Lawas dipechaya ngelanggar atur tagang pemindah PKP ketegal ke deka ngerindang ati. Masuk daripada Brunei ke Sabah balik ke Sarawak ni saja untuk cari hiburan katanya. Dan difahamkan dia ni mengalami masalah daripada maklumat yang diterima daripada bapa dia di Brunei melalui bantuan daripada pihak polis Brunei mengatakan dia ni ada masalah mental lah. Ku Dato ID, taya kerita indu nya ditimbak laban iya enda nitihka atur sereta enda ngetu taja tim ti betugas ngasuh iya ngetu. Tiga buah kerita raban bekuasa ngagai kerita indu nya ba penyauh 38 kilometer sebedau ngelepaska timbak. Saspek dibai ke Balai Polis Lawas bagi ditasat ba baruh Seksyen 186 Kanun Keseksaan. Pengerembai berita bukai. Peminta nitih program Mentor Pengasas Belia YFMP ti keterubah diatur udah dibuka diatu. Program diatur seriris enggau juluk Perintah Sarawak deka ngelakuka inovasyen digital enggau pengawa dagang di nengeri tu. Diatur Hub Inovasyen Digital Tabung Ekonomi Gagasan Anak Sarawak, Tegas, nengah kerejasama Future Lab enggau Perbadanan Ekonomi Digital Sarawak, SDEC, YFMP iya nya program ngajar dalam tali arus ti dipejalaika pengelama enam bulan ungkup bala nembiak Sarawak ti belajar ba institut pelajar tinggi enggau ke baru graduate. Program ngajar nya dikena ngaul bala nembiak enggau mentor orang dagang ti ngembuan peneleba, nyikap nembiak enggau penemu pengawa dagang sereta meri timbal sentang chara dagang nyadika peransang ngagai sida. Program tu nelebaka mentee enggau pengempu dagang iya nya mentor ari Malaysia, Indonesia tauka Singapura. YFMP tebuka ngagai semua nembiak institut pelajar tinggi di Sarawak lalu peminta tu deka ditutup 21 Mac tu. Nguna timpuh atur tagang pemindah diteritka agi PKPD enggau bejalaika pengawa meresi kandang rumah. Tu ketegal virus Covid 19 enda ulih dipeda. Nya alai pemeresi ngelingi kandang rumah patut dijaga. Billy Sujang Ketuai Pemesai Pengerai Rampa Menua Nengeri Sarawak madahka, Clorox ulih dikena bagi meresi kandang rumah. Apa yang kita gunakan yang paling mudah adalah yang paling mudah dan murah adalah menggunakan Clorox, di mana 10% Clorox ataupun 10% Clorox itu biasa yang kita gunakan, di mana satu bahagian Clorox dicampur dengan 9 bahagian air. Contohnya kalaulah 1 liter Clorox tu yang kita guna, campur dengan 9 liter air. Jadi untuk di kampung biasanya mereka ada spray can biasa tu kan, spray can ataupun penyembur yang diguna di kebun-kebun yang biasa itu dengan 16 liter, yang itu boleh diguna pakai. Maknanya dalam 16 liter itu boleh dimasukkan sebanyak 1.5 liter ataupun satu botol besar Clorox yang bersaiz macam air mineral water yang besar itu masuk dalam isi penuh tangki spray can biasa itu itu yang boleh digunakan untuk menyembur kawasan rumah. Kelimpah ti ngasi ke SOP, Billy mega madah ke pengani ti diau di kampung nya ke ngembuan kontak dampih tauka bisi ngulu pengawa ngintu pemati di kampung nya sebedau tu patut datai bejalaika peresa swab. Kelimpah enggau nya, klinik sementara mega udah dibuka di Balai Raya Kampung Jambu bagi mantu pengani ti diau di kandang endur nya ke ngembuan penanggul pengerai ke enda balat sereta begunaka servis lutur. Asil patau ari Billy, pengani ti diau di kandang endur nya mega dipeda meri penuh kerejasama kelebih agi ngagai tim terabai menua. Program tuchuk vaksin COVID-19 menua Malaysia dipelabaka tembu sebedau ujung taun tu taja pan hari bulan nembuka program tu kena Februari 2021. Menteri Pengatur nya Khairy Jamaluddin madahka tu bepelasarka ngagai penyikar Opis Menteri Pengerai Kelimpah Vaksin Datai Nitihka timpuh ke udah ditetapka. Apa yang masih lagi menjadi tanda tanya adalah sama ada kita akan terima vaksin mengikut jadual. Kita dah menandatangani perjanjian ataupun kontrak dengan beberapa syarikat, Pfizer dan juga syarikat-syarikat lain. Tetapi kita masih lagi bergantung kepada kapasiti kilang pembuatan mereka yang berada di luar negara. Kalau mereka menepati perjanjian ataupun kontrak, saya percaya dan yakin kita dapat selesai sebelum akhir tahun ini. Satu Kelimpah ari nya, palan tuchuk vaksin mega deka ditumbuhka ba fasa ketiga ti pemadu besai entara ketetiga fasa bagi program nya. Entara perambu dikena nyadika palan besai iya nya ba stadium sereta palan baum. Fasa ketiga, penjadualan penghantaran vaksin kita adalah jutaan vaksin akan sampai. Sebab itu kita memerlukan tempat ataupun pusat pemberian vaksin yang besar untuk kita selesaikan pemberian vaksin dan tak perlu kita simpan vaksin ini di pusat simpanan vaksin. Sebab Sentang vaksin ke bukai kelimpah ari Pfizer, Khairy madahka Malaysia bisi sempekat enggau empat pengeluar vaksin ti bebida di menua luar. Iya nya Sinovac ari menua China, AstraZeneca, United Kingdom, Gamaleya, Sputnik V ari Rusia sereta vaksin siti dos CanSinoBio China ti mengkang dipansik ari begian regulatori farmasi menua. Berita nya ngujungka berita TVS lemai tu. Terus begulai enggau kami ba TVS ninting hari. Berita Iban ulih dipeda baru ba Facebook TVS News. Jaga pengelikun diri besaup kitai nagang pengelekai COVID-19, kitai nyaga kitai. Terima kasih.